Nasa kustodiya ng Unyan kan PNP ang saro sa pagkukonsiderar na National Most Wanted Person makalihis na madakop kan personahes kan Donsol PNP alas 10:30 kasuudmang aga sa barangay Alin Donsol, Sorsogon. Pigbiston, suspect na si alias Bentong, 57 anyos na residente kan nasabing banwaan. Sigon sa PNP Bicol, 33 man na taon na pigdulagan kan suspect ang mga kaso na nakomiter kay ni sa Laguna. Sa Donsol siya nagtago, ang sayang kaso baga from Laguna. So definitely ang tawong nagtatago din talaga mapahanap. Nagpaabot manin pasasalamat ang PNP Bicol sa kooperasyon kan komunidad nga ni na madakop ang nasabing suspect. Tawa po magtago ang sarong subject or sarong suspitsado sa sala na tikibo niya. Dahil po matatapos ang sa indang pagtatago, makukuha man po girarin sila ng PNP. Lalo nangun yan na ang samuya pong system halos provided po ang gabos sa mga municipal police station Philippine-wide. So dahil po sila siya sa magtago. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Donsol PNP ang suspetsado asin naaatubang sa kasong double murder asin frustrated murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares.